Qasigiannguani aasaq manna assigiinngitsunik pisoqarfiuvoq. Tamakkununnga ilaavoq Kulunnguaq Run. Taannalu juulip naanerani ingerlanneqarpoq. Fem, fire, tre, to, en, gå! Uku arpallutik aallartut tassaapput 24 kilometerniarlutik aallartut. Arpattut pisuttuartullu inuit 85-it missaannik amerlassuseqarput. Ukiut pingajussaarput massakkut. Suna tamarmi aamma inerisagassaagami, aamma ajunngilluinnarpoq ukioq manna aamma inuppassuit peqataapput. Taavalu aamma illoqarfiit qeqqani aallartarneq apuuttarneq taanna ukioq manna misilikkatsigu assut iluatsippoq, inuppassuaqaqaaq isiginnaariarlugu. Arpattut pisuttuartullu takissutsinik assigiinngitsunik toqqagassaqarput. Tassaasut naannerpaaq 4 kilometeri, tullia 8 kilometeri, pingajuat 12 kilometeri, takinerpaarlu 24 kilometeri. Arpattullu aallakaaffii assigiinngissilaarput, soorlu aajukua 12 kilometerertussat aallarfissaminnut kaassorneqalersut. Ilaalu aamma tikerallattaalereerput. Aaqqissueqataasoq nuannaaqisoq naapippara. Ukiut pingajussaanni massakkut ingerlavoq. Takusinnaavarsi iluatsilluartutut ullut ingerlasut massakkumut unnuakkut koncertertaa kisinngoruppoq. Kikkut tamarmik peqataaffigisinnaasaannik arpattoqartarpoq. Aammalu pikialaartitsineq uku eqqarsaatigalugit tunuata tungitsinniittut aamma takusinnaavarsi inuppassuarnut massakkut nuannarineqartoq. Takinerpaamut arpattut immikkut aningaasartalimmik pinnattaassaqartinneqarput. Ajugaasoq 10.000 kroni, tulliusoq 3.000 kroni, pingajuusorlu 2.000 kroni. Sakkortunerpaamullumi arpattut immikkut pissangagineqartaqaat. Takinerpaamut arpannermi ajugaasup 24 kilometeri, 2 tiimi 24 minutsi 5 sekundillu atorsimavai. Qanoq iliorami ajugaasimanersoq aperaara. Tassa aqqutaani sukataartorujuugama assavarsi. Assut sukataarneqartariaqartuinnarnerlu. Arpaffiallumi sungiusimasaanniit sakkortunerusutut ippoq. Sakkortunerusarpoq qummukajaartaqarnerunga. Utimut sakkortusarpoq. Tikikkiartornertik qanoq misigisimaneraa aperaara. Inuppassuit illersuisut assut nuanneq. Assut qiianernartorujuuvoq. Nuanningaarmat qiassaarmanga pillunga. Tapersersorteqarluarnerlu angusarissaarnerminut pissutaasoq eqqaanngitsoorusunngilaa. Tapersersorteqarlungalu assut trænerluartarama. Aappan. Ikernaarluarpaa. Pisuni taamaattuni isiginnaariat qiimmassaalluartartut pinngitsoorneqarsinnaagunanngillat, tamakkununngalu ilaavoq ikamiuneersoq nuannisarnerarporlu. Nuannisaqaagut. Tassa pingaartissimaviuk isiginnaarialaarnissi? Tapersersuiniarlunga taamani arpattuni. Uima angajuat peqataagami. Qassit kilometer? 12 kilometer. Apuutereerpa? Suu. Qassinngorpa? Paasinngitsoorparput. Suu. Kisiannimi apuutereerpa? Suu, nuann. Qasigiannguarmiut pisussamut qilanaarrattarput. Malunnartarpoq pisussaq qalliartortillugu, Qasigiarmiut aamma qilanaaqataallu tassami soorlu. Ukiut tamaasa pisuaannartussatut naatsorsuutigisalereersimarpasimmassuk. Aaqqissueqataasoq Clausi aappaagussamut nukissamik tunineqareersorivoq. Illoqarfimmiut nuannisartillugit avataaniillu tikittut nuannisartillugit ullaarnganiit ullaassamut takusinnaavara tamarmik inuit nuannisarrattartut aammalu aaqqissueqataallugit nukissamik uatsinnut Suli aappaanissamut qilanaarnermik pilersitsisarpoq. Aasiaat Timersortarfianni Fitness GL tallimanngormat aggustip 30-aani ammaanersiorneqarpoq. Fitness GL tassaavoq timigissartarfik. Uanilu ammaanersiornermi qiorsisoq Kommune Qeqertalimmi borgmesteri Ane Hansen. Timersortarfimmik atuisartoq Aqqalualik Brobergip nuannaarutigaa periarfissamik taama ittumik ammaasoqarmat. Ullutsinnullu tulluuttumik atortoqarnera iluaralugu. Taavalu una torraqutaa ulloq unnuarlu 24/7 ammasarnera. Nuannaartorujussuuvoq maani aamma siuarsarneqarmat, qujanartorujussuuvoq. Fitness GL Nuummi Ilulissanilu immikkoortortaqarfeqarpoq. Maannalu aamma Aasianni immikkoortortaqarfeqalerlutik. Iluaqutigamiuk Aasiaat inissaqareerami, Aasiaat timersortarfianeereerami, taava tassuunaatigut suleqatiginnikut assigiilerluta. Koncepti ingerlaqatigalugu Fitness GL, una koncepti imaakkami tassa ulloq unnuarlu ammagatta. Eqqarsaatigiunnaarlugit ammasarfiit matusarfiit piumallerluni sungiusarlunilu. Nuummiikkaluaranilu, Aasianniikkaluaranilu, Ilulissaniikkaluaranilu. Isumaqarluni Aasiammioq maani ilaasortaq. Nuummut kursuseriarneq imaluunniit Nuummut, imaluunniit Ilulissanut aamma ulloq unnuarlu matu ammarsinnaallugu sungiusariarluni. Aasiammiut ima timersorsinnaalernerat borgmesterimit nuannaarutigineqaqaaq. Siulersuisut saaffigimmatigut eqqarsaammik uuminnga tapersersorsinnaaneritsinni apuussillutit tassa ingerlaannaq, yes, taamaalugu. Ilaana tapersersussuatsinni. Kommune Qeqertalimmi nutaanik aaqqissuussanik pisariitsunnguanik peqalernikuupput. Taakkunanilu aaqqissuussani ilaavoq Kommune Qeqertalimmi innuttaasut inuummarinnerulernissaat aammalu timikkut tarnikkullu nukittunerulernissaat. Timersortarfik una aamma tapersersuungarigatsigu. Siulersuisui saaffiginnimmata eqqarsaat una saqqummiukkiartorlugu, kommuni tapersersorsinnaanera tassa ingerlaannaq akuerinikuuarput siunertaa ajunngeqimmat pitsaallunilu. Taavalu aamma innuttaasunut timersorneq timigissarnerlu eqqarsaatigalugu, tassami imaat periarfissat annertusorujussuassammat taamaaliornitsigut. ABK-mi, tassa Aasiaat Badminton Klubbimi, timersortartup Tina A. Rafaelsenip Aasianni Fitness GL atulernera iluarivaa. 24 tiimit ammasalernera iluarivaa, pissutigalugu atuariartunnguinnarmik timersoqqaartuaannarama. Arpanngikkumasoq taakku træningi. Taava manna atorluarsinnaannguusoq aamma holdimut ABK. Neriuppunga Aasiammiut atorluassagissi. Taavalu paarilluassagissi. Taava takussavarsi silarsuaq nuannersissaaq. Qujanarlu. Minngortuunnguup Atuarfia Sisimiuniittoq marlunngormat septembarip pingajuani ukiunik 70-inngortorsiorpoq. Atuartut ilinniartitsisullu arfineq-pingasuniit ullaakkorsioqatigiissinneqarput. Qulingiluanngortorlu tamaavimmik atuartut ilinniartitsisullu atuarfitsik ungalullugu tasiorlutik pilluaqquaat. 403 atuartut atuarput tamaani. Massakkorpiaq ilinniartitsisut 49 maani sulipput. Nalunaaqutaq aqqanermiit tamanut ammasumik kaffisortitsipput atuartullu piareersaqataatinneqarsimapput. Sunik piareersaqataavit maani? Naasunik imaattoq sikkertanngitsunik iluaraallutik takusassaagut. Utoqqaat kiarsui matut ammattaartaarlugit imaattoq inuit imaattorsussat. Kaffisoriartortut ikiullattaarpasi? Aju, tassa. Illit arlaannik piareersaqataavit inuuissiortitsinissamut? Naasut suli naanngitsut imaattoq pinnersarlugit soorlu maani. Atuarfik 1949-mi mikineroqaluni atulerpoq. 70-iliineranilu kaffisoriartortut ilagaat 1949-mi inunngortoq. Maani atualerpugut 1956-imi. Nuanneqaaq, taamanikkut atuarfik nutaannginneruvoq allarmat. Taava maannakkut assorujussuaq ilerninngilarluunniit kusanangaarami. Atuarfik nuissiortinneqaraangat ullormi tassani asiartinneqartarnertik Angerlap eqqaamalluarnerarpaa. Tamakkua immaqa angumerinngilatit paarammersuit, palammersuarnik taasarigaat, tassunga atuartut tamaasa ikeriarlugit asummiunut nuannaartittaramissuit nuanneqateqarneq ajorpoq. Kingusinnerusukkulli allamut asiartoqartalersimavoq. Poonga nunamut Kuussuup eqqaanut nuannaariartarpugut. Taava sipinitoqaq saaqqukkaangatsigu. Sipinermi sulisut tamarmik anillallutik aalaterisarput pilluaqqusillutik. Nuann. Qangaanerusoq ullup atuarfiusup aallartittarnera Sabinap eqqaamalluarpaa. Ullaaq kuiseqqaaraangatta tussiartitaasaratta nuanneqaaq. Atuartut tamavitta nuannerpoq. Nuannarisorujussuaqaaq aamma atuarfinnguarput. Atuarfimmi atuartuusimasut ilarpassui ullumikkut Minngortuunnguup Atuarfiani ilinniartitsisuupput, taakku ilagaat Julianna. Ilinniartitsisut aalajaatsut taakkuupput eqqaamajuaannakkakka, suli maannakkumut maani akornatsinniittut amerlasuut ilinniartitsisuupput. Aalajaatsorpassuit aqqutissiuussisut, kaammattuisut, ingerlariartitseqqittut. Taanna eqqaamanerpaasarpara. Ataatsimoorussamik sammisaqarnerni pikkoriffillit. Tassa suli maannakkumut ingerlappaa taanna. Qangaanerusoq atuarfimmi pisartut ilagaat Novemberfestimik taaneqartartoq. Danmarkimut atuariartortitaasarallaratta. Katersuiniartarsimapput illoqarfimmiunut aningaasaqartinniarneq eqqarsaatigalugu. Taava Novemberfesteqartarpoq. Nuanneqaaq taamanikkut Ole Johanserneqarallarmat. Ole Angakkoq. Ole Angakkoq ilaasa, Oleralammi ilaasa taasarpaat. Tassa tamakkoqarallarmat nuannersorujorujussuarmik nalliuttorsiortarpugut Novemberfestimik taallugu. Hvad husker du bedst? Det ved jeg ikke. Det hele. Bodil Brandt maannakkut atuarfiup aappaani ilinniartitsisuusoq 1978-imiit 2012-imut Minngortuunnguup Atuarfiani ilinniartitsisuusimavoq piffissallu ilaani pisortaasimalluni. Ukiunilu 34-ni suliffigisimagamiuk eqqaamasarpassuaqarnerarpoq. Atuartut pikkorissut, pisartut nuannersut, pisortallu pikkorissut ikorfartuilluartartut. Taakkumi sorpassuarnut Bodilip aqqusaagaanut pissanganartunut ineriartuutigisaanullu peqataasimasut Bodilip eqqaamalluarpai. Ukiut 70-it matuma siorna. Atuarfiup pisortariallagaa isumaqarpoq atuarfittut ingerlalluarlutik ukiunili tulliuttuni amerlasuuni inuiaqatigiinnut naleqqussartuartariaqarlutik. Avammut ammasuunerata taava suliffeqarfinni suleqateqarluarnerata inuiaqatigiinni piumasaqaataasunut ima ersarissisitsisarput taakkualu aallaavigalugit pingaartitanik, pilersaarutinik, taavalu ukkassersanik sammisaqarniartarpugut pilersaarusiorniartarlutalu taava tassa taakkua piffissap ingerlanerani inuiaqatigiit piumasaat pingaaruteqartorujussuupput, ulluinnarni pilersaarusiornitsinni. Aasaq qaamanerlu inuppassuarnik nuannisartitsereerlutik maanna qaangiukkiartulerput. Tulliuppoq taaq ukiorlu ilaatigut takusinnaasut aammalu timitta pisariaqartitaanik amigaateqalersitsisinnaasut. Seqanngup qaamanerullu tamatsinnut pingaaruteqarneri pillugit taalliortartoq erinniortartorlu juunip qaammataani ima oqaaseqarpoq. Qaamani pingaaruteqartorujussuuvoq tamatsinnut uannuinnaanngitsoq. Seqanngup qinngorneri qalipaatini tamani akoqarput. Ilai takusinnaanngilagut soorlu infrarødi kissartoq takusinnaanngilarput. Taavalu ultravioletti aamma takusinnaanngilarput. Kisianni ultravioletti tamatsinnut pingaarutilerujorujussuuvoq. Ultravioletti palertittarpaatigut. Kisianni aamma ultravioletti amitsinnut tukkaangami D-vitaminiliortarpoq. Taavalu D-vitaminit saanitsinnut, kigutitsinnut tamakkununnga sunniutilerujussuuvoq. D-vitamini aamma tassaavoq inuit qimmanneranni pilersitsisartoq. Ukiorpaalunni ilisimatusaatinneqarlunilu misissorneqartuartarsimavoq D-vitaminip inunnik pingaarutaa aammalu akiuussutissamik annertuumik tunissisinnaanera. D-vitaminili seqinermiinnaanngitsoq allatigulli aamma inunnit pissarsiarineqarsinnaavoq. Taamaammat nerisat eqqarsaatigilaassavagut soorlu kapisillit, qalerallit quat tamakku D-vitamininit akulerujussuit qiimanartut eqqarsaatigilaassavagut. Soorlu kisianni aamma makreli qallersuutissat aamma tamakku. Tassa inuunermi pingaarutilerujussuupput. Tassa aalisakkat immaqa seqinermut taarsiunneqarsinnaappat? Taamatut oqartoqarsinnaavoq, aap. D-vitaminip pingaaruteqassusaa ima annertutigisimavoq allaat nappaatinut assigiinngitsunut pinaveersaartitsisinnaalluni. Tamannalu annertunerusumik internetsimi atuagassiani soorlu videnskab.dk-mi atuarneqarsinnaavoq. Imaluunniit D-vitamin googleraanni paasissutissarpassuarnik aallertoqarsinnaalluni. Nalinginnaaleraluttuinnarpoq ukiukkut taasarunarpaat taarsiorlutik nikallungasut ilaa. Tassa paasineqarnikuuvoq taanna nerisatta allanngornerani aamma pisuussuteqartoq. Aalisartorpallaarunnaarpugut, quartorpallaarunnaarpugut ilaallu ilanngullugit. Taamaammat eqqaaqqilaarsinnaavarput kapisillit, qalerallit, makreli tamakkutulaartarnissarput. Ukioq manna aasaq siornamut sanilliullugu takinerugaluartoq tassa naalerpoq. Qaqqat apititereersimapput. Aasallu ingerlanerani misigisimasat eqqaallattaaginnassavagut Uulariutaalliaminik erinniaminillu aasap nalaani immiutatsinni erinarsornera tusarnaajutigalugu. Pakkullagit. Takoqqikkallaalaarunnaanngilaq. Ina. Pakkullagit. Eqqaqqikkallaalaarunnaarnallumiaq. Qimalerluta nalliuppasittutit. Isigaluta nangasumik iligutit. 4 meter, 3 meter. Qamani illumi Narsarsuarmi meeqqat atuarfianni Napaartumi atuartut amerlanngillat. Suna paaserusuppisigit? Imaluunniit suut misissorsinnaavarput nanumut tunngatillugu? Meeqqalli soqutiginartitartik ullumikkut sammivaat. Pinngortitalerinermi nanoq sammileripput. Katersugaasivimmunut pulaarluta takeriaratsigit aamma Narsarsuarmi taanna nannuttoqajavittorujussuusarami. Taanna 1997-imi nanoq maanga isernikuugami mittarfimmut. Tassa taanna assiutigigamikku. Taamaariarmat taanna aallaqqaatigivarput. Nanoq ilisaritillugu. Soorlu ataatakkunnut anaanakkunnut oqaluttuarsinnaanngussoorutit. Nanoq pillugu paasissutissat arlaqarput. Nanoq paaserusukkaat sumi piaqqisarpa? Sumi najugaqartarpa? Qanoq angitigisarpa? Atuagaaraliarissagamik. Atuartuni tallimaasuni Uju Paviassen savaateqarfimmi kiatsiineersoq atuartunut ilaavoq. Uju kiatsiiniit ukiut marluk matuma siorna Narsarsuarmut nuukkamik atuarfimmi amerlanerusimagaluarput. Siullerpaamik atualeqqaarpunga amerlasoorparujussuullutik. Immaqa arfineq-sisamaanngakkit, arfineq-sisamaat. Amerlasuunikuugaluaratta, ikiliartuaaratta, Kisanngorukama taava atualerteqarpoq nutaaq. Inunnguaq Nielsen Narsamiit Narsarsuup atuarfianut atuarialaarpoq. Anaana inuup aallaramik taava uanga kiatsiiniikallarlunga taava ullaaq tamaasa atuariartarpunga angallatit. Kangaatsiameersoq Kevin Lundblad Iversen Narsarsuarmut ilaquttanilu nutseqqammerput. Alutorsaatigisaali. Orpippassuit taavalu kammalaatit. Kangaatsiaminngaanniit allaaneqaqaaq. Suu. Manna qorsooqqinnera. Naatsorsueqqissaartarfiup allattuatai malillugit Narsarsuaq ukioq manna juulip aallaqqaataani 134-nik inoqarpoq. Ja. Narsarsuarmi atuartut ikittunnguugamik klassi ataasiinnaq ingerlanneqarpoq. Ja, nanoq. Sunartaa paasiliassavarput. Aajukuli meeqqat arfineq-marlunniit 13-it tikillugit ukiullit. Angissisaanik tunngasukujuit paaserusuppisi? Ivalu Motzfeldtimik atuartinneqartut. Siullerusuttoqarpa imaluunniit ataasissunga? Kevin. Kevin siullerusuppoq. Ullumikkut aprilip pingajuanni aput inigisimasami saavaniittoq assallugu piiarpaa. Meeqqalli nanoq pillugu paaserusutatik misileqarpaat. Maannakkut uterniarsarulerparsi nanoq apissiaq qanoq ilumut takitigisarsimatiginersoq. 12 meterisaarmiga. 12 metersuaruna qanoq takitigisoq. 12. Paasissutissaninnguaq paasigamikkit apisseq 12 meterinik ilumut qinngortutigisartoq. Taava taanna takitikkusunnermut 12 meter piviusumik qanoq takitigiva. Ila aamma tupannalaarpoq takillugu taama qinngortutigisarsimappata. Meeqqalli nanoq pillugu ilikkagaqarsimapput. Nanoq apissiliortarpoq 12 meter. Taavalu inera tallimaanngunarpoq. Aamma ima oktoberimi aprilip tungaanut apissimiittarluni. Illuaraasaliortarneq taakku aputit nassallutik. Piaqqisarnera sumi najugaqarneq taavalu angissusaa. Taava taqqamani sutortarpa? Apissimiinnermi. Aput. Aput. Oos. Nerina. Piniartarsimassaaq. Qaammat arfinillit taava nerinngi. Ja. Ja. Uu.